Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 24 tarík Ogost 2025, roibaror din. Tamam ahale Arkanor hañsé ekkán kúllum kúla elan gorá zadde. Ahale Arkanor ulama ar toloba ókkolor fokkóttu. Zeén niki aiyédde háile aiyédde íba uggúa boóut zulúm háiye de éilla din, zibáre 25 Ogost hoilé cúdu matro Ruáingar hañsé foriso noó, bolke alome Islamor mazé, tamam duniyar mazé zibáre Ruáingaroré zulúm goijjé de éilla uggúa din hísabe siné, zibáre añára Arabir mazé al yawm al aswad hoi tabir gorí, Ingrazir mazé Black Day hoiyóre ki gorí, tabir gorí. Añára fottí ekzonottú ze zentú fari héntu abas tulón saá. Kiyólla buli hoilé din íbar mazé zalem gorment Bormar sorkare endilla bagi fati, benosol ar beasol zagar malik ókkol de e fatiye añárar Ruáinga mozlumoré becá beci zulum ókkol goijjé, gór ókkol zali diyé, masum ókkoloré cóhid goijjé, maa boinaindóre zulum goijjé, aró goitté goitté yahá tok ke men hók, ziyán niki Arkanor asóli woton, añárar asóli bacinda accílam de, héntu añáráre jelawotni goijjé. Eén ekkán dinoré duniyar muúntu añáráttu fokac gorón saá, cosman gorón saá, zahér gorón saá. Kiyólla buli hoilé, añára honókiye zodi endilla dinoré fokac gorónottú añára rukí táki giyé de óile, anewala nosole din íbaré nosinibo, din íba duniyattú mithi zagói, din íba duniyattú mithon mani Ruáingar wujud duniyattú hótom ói zagói. Cé hásiyote zedún báiyain ókkole e din íbar mazé zaga ba zaga zaiyóre zasé cosman nogoríbo, buzá zaibo de zalem gorment Bormar sorkaror íbaye bol diyé, e fati Mog bagire íbaye bol diyé. Allah tabarak wa taala añárar héçe bútore nobanai, añára uggúa zati koum de, añára uggúa mozbut koum de, añárar kalcar alok de, añárattu alok hár kessú asé de, héndilla Arkan state cúdu matro añárar de, yiánoré fokac goríbolla buliyóre ulamar fokkóttu uggúa zibá niki din, cómor loiyóre zaga loi thík gorá giyé, e zagar mazé añára zaiyum. Zeén niki zagagán óilde Kutufalong kemp 17, bol kélar fil, cómor óilde aiyédde háilla 7ta 30 minitor mazé. 7ta baze 30 minitot añára fottí ekzon zaga yiánor mazé zoma óiyum, héntu misil miting loiyóre báiyaindór mocwara loi, ze mojlisor mazé añárattu zaibar asé, hé mojlisor mazé zaiyum. Fúañti fúañti añára abas tuliyum, lillahi takbir, Allahu akbar, din Islam, din Islam, zindabad, zindabad, Arkan, Arkan, zindabad, zindabad, Ruáinga, Ruáinga, zindabad, zindabad, ulamaye Arkan, zindabad, zindabad, tolabaye Arkan, zindabad, zindabad. Ér bútore aró kessú ezafa goijjum añára, zeén niki Genocide for Rohingya, bisar sai, bisar sai, Genocide for Children, bisar sai, bisar sai, free, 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 Arkan, Arkan. E cómosto nara ókkolor mazé aró ezafa goríyore, añára awasoré bolon goríyore, batel ókkolor tokto háfe de, éilla awas loiyóre incállah házir óiyum. Añára fottí ekzonoré Allah tabarak wa taalaye e mojlisor mazé házir óiyore, yiánor fuyuzat ar borkat hásil goríbolla toufik douk. E dawotor mazé honikka hás nái, am dawot, ulama ar toloba ókkolor fokkottún, Ruáingar murubbi ól, juwan ól, masum ól, endilla student ókkol, toloba ókkol, ulama ókkol, hár ek tobkar Ruáinga musolman ókkolore íbar mazé dawot diya zar. Fúañti fúañti añárar ahale Arkanor maa boinaindóre aró zura de, aiyédde háilla fozoror nomazor muttosil, onora onorar fuziyaindóre, onora onorar zamaiyaindóre, onora onorar dase mujahidin, dase juwan ókkolore toiyar gorí dibolla buli onora aros gorá zar. Acá gorí onora hé motabek ki goríba, toiyar goríyore, héndilla bálai hamor mazé hissá loiba buli. Fúañti fúañti añárar cúhada ókkol zin cóhid ói giyé goi, ítaralla duaye magferot, héndilla masum ókkol zin duniyattú giyé goi, tarar usila banaiyore añára Arkanor azadiyot ziyán asé yián laf gorí faribálla, héndilla dilore toiyar gorí faribálla, beggúnore toufik nosib formok. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.